Sakyānaṃ Yathāpi selā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nibbhojitā catuddisā, evaṃ jarā ca maccu ca adhivaḍḍhanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse, na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā, na cāpi mantayuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito ghoso sampassaṃ atthamattano, buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo brahmacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa